Mani cɛw. Mak mɔ ni ji̱ kuoth diɛ. Ama bä kɔn kä dee ma ŋu mut rɛ. Tɛlɛ wu bär jɛ. Tɛlɛ wu bär. Bä lac, bä lac, bä lac, bä lac, bä lac. Nyaŋgɔŋ, Nyaŋgɔŋ. Kɛnɛ diaal gui̱n ti dhɛl kui̱ kä mɛn ci tuɔɔk kui̱ nyaŋ, ku jɛ wi̱c nɛn ti ŋuan yic, ku cam nath ni ciaŋ. Banɛ dämandan banɛ congratulate kɛ mɛ cɛ latdɛ kui̱ kɛ nyaŋ, kɛ jɛ nyaŋ, cɛ jɛ näk. Di ni jiök bi kuɛn Kuoth ji̱ Kuoth. Kä bɛ ji̱ riɛk. Nɛ wä piny a? Nɛ mɛn piny a? Nɛ piny, nɛ piny. Cɛŋ. So very good news. Lanɛ Kuoth a lɔc. Mɛ ji̱ tuɔɔk. Tɛmɛ wa wan jɛ go̱o̱r dee la dhieth thɔrbiɛl, ca lɔŋ go̱o̱r dee la dhieth thɔrbiɛl. Ca la ɣɔn ɣöö nɛ dee do̱th di̱t dan no̱o̱ŋ go̱o̱r dee kulɛ bi lath thi̱n. Ci lɔc na tɛth, kä dee kuäär dee la tɛ lɔc. Kä den Kuoth Nhial bä den dee la tɛ lɔc. Cɛŋ, cɛŋ. Mi gɔaa ni jɛn kɛ kui̱dan. Ma nyɛ ma cia mi gɔaa lan ma yɛn ti gɔaa ni mal ɣöö yɛn a moc nyuɔ̱th ɛmɔ. Mi ca duɔ̱ɔ̱r nɛn. Lɔc na tɛth kɛ yɛn lo̱ŋ. Thank you, thank you. Sachi. Jɛn garɛn, näk nyaŋ nɛmɛ. Dämandan, dee kɔn lat tɛ lɔc bä lɔŋ. Kɛ kui̱ kä mɛn cɛ lat kä kɔn. Mi gɔaa ni jɛn kɛ kui̱dan kɔn diaal. Ca cie mi tëë mi di lar. Kɛ kui̱ kä mi ci tuɔɔk. Jɛn nyaŋ ca näk ɔ. So nyaŋ mɛ cɛ gɔaa lɔŋ ɔ ca näk, but ca ŋäc bi dɔŋ ŋuan kɛ yiër. No. I̱ wa kɛl i̱ cɛ lɛny, kɛl i̱ wa cɛ ŋuan. Ŋuan kɛ? Kɛ rɛw. Kuäär Kɛbɛlɛ wut ila, wut mɛ kuäär Kɛbɛlɛ kɛn i̱ kaŋ na. Ruac lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ca lat mi ca lat. Dɔ̱ŋ bärɛ cu gɛr. Bä diɛn ni thin ba ŋut ba go̱r ba jek. Kɛ ca jek ba nyɔk mi ma. Lɔc na tɛth la ni. Mɛ man ma cäŋ di ɛ yɛ. Lɛr yɛ fasting mɛ la bi kɔm ni cäŋ. So kic mɔ ɛ run. Thank you. Kɔm ni pam ni cäŋ ɛ dan. Ci kun ni wee yɛ wee kic. Yeah. No, no, no. Mɛ ci bath ɔ ba ŋɔam ba jek. Exactly. Thank you. Thank you. So, a ci nɔ a kua guini puɔ̱ny ɛ ŋut kɛ ɔn ŋa jɛ. A ci nɔ lam di tɛn. Cun ma. Bɛt mi tem di lar kɛ kui̱ mɛ ji̱ tuɔɔk. Yeah. Ci lo̱c na tɛth ca näk jɛ nyaŋ. So, mɛn danɛ lo̱ŋ mɛ luac ca näk. Cäŋ cɛ lɛ bia jɛn nyaŋ ni cam ran cam näk ɔ. Lo̱c ca nyaŋ mi ji̱n jɛn ɛ nyɛŋ kɛ cam na ca jɛ näk ɔ. Ni ŋuan ni cɛ lo̱c kɔ lo̱ŋ yɛn ni ŋuan lo̱ŋ kɛ nɛn dɛ nyaŋ ni jɛn dɛ. Ni na jɛn nyaŋ cam na bɛ ruadɛ bɛ rɛ kɔ lo̱ŋ. Thank you. Jɛn cia liɛŋ ɔ, nyaŋ mɛ cɛ na cɛ kɛ thuk ɛlɔŋ. Kä ŋäc kɔn ɔ cɔ kum dan kä cɛ lɛ dɔŋ kɛ kui̱ kɔ gɛn. Cɛ lɔc na cɛ ɛn ban kɛ. So jɛn cia guic ɛn ni diaal tinɛ. Dhin guic kɛn min ci tuɔɔk kɛ ɣöö nɛnɛ ca nyaŋ ca jɛ nɛk ɛn walɛ. Ɛmi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä banɛ dämandan banɛ lat ɛ luaac bä. Kɛ kui̱ kä min cɛ lät kä kɔn. Cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ lät kä kɔn. Jɛn dämandan mɛnɛ. Banɛ lat ɛ luaac ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ci Kuoth yop kɛ ɣöö ci kɔn lät kä mi di̱t ni jɛn. So, diɛn ɛ kɔn lat ɛ luaac. Kä diɛn ɛ congratulate. Kä dee lat ɛ bä, dee rep bä ɣöö nhiam. Kɛ ɣöö bɛ mi di̱t ni jɛn. Bɛ jal lɛt kä kɔn ni ciaŋ. Gatdä bi mi di̱t ni jɛn gatdä bi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Gatdä bi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Mun ɛmɛ mɛ ci nɛy diaal bi kɛn thi̱n. Mun ɛmɛ mɛ ci guɔ̱ɔ̱r kɛ ben jiäk thi̱n. Messiah, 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 Messiah. Nɛn ɛ guic kɔn ɛma. Nɛn nɛy diaal ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ ca tɔ lɔaac mi di̱i̱t. Ko ca mi di̱t ni jɛn ca jɛ lat. Banɛ jɛ lat tɔ lɔaac dämandan kä diɛn kɔ lat tɔ lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kä min ca lat. Kä diɛn nɛy diaal te Gambɛl te ci lɔcdiɛn jiääk kɛ kui̱ kä tit tuɔɔk. Kɛ ni̱n kɛ cuɛ. Diɛn kɛ jiök bä banɛ lɔcdan pal piny kɛ ŋa̱cnɛ jɛ Kuoth ɣöö gulɛ te lɛt. Jɛn lɛt ɛ lat mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ jɛn. Ɣöö ca mi ce̱tkɛ nɛ ca jɛ lat. Mi gɔaa ni jɛn kɛ kui̱ community. Kä jɛn ɛ ku kɔl wiɛ kɛ jɛ. Mëë lat kɔn ɛn thank you. Yɛn wee rɔ kum yɛn. So di jɛ cäŋ mi tiɛm dee yɛn lat yɛn dämandan ɛn ci nyaŋ näk. Go̱n ɛn dee yɛn ruac bä. Well, mɛn dee lar, okay. Mɛn cɛ lat ɛn wut ɛmɛ. Okay. Mɛ ca lɛ ca dee luɔ̱ŋ kɛ dee reward. Ko jɛn cɛ lat mi di luɔ̱ŋ cɛ lat. Lat mi cɛ dee luɔ̱ŋ lɛnɛ, lat mi ci dee luɔ̱ŋ lɛnɛ. Yeah. Ca lat raan tëëk kɛ puɔ̱cdɛ kä ruaadɛ mi la lɛt ɛ kɛn. Ɛm guic kɔn mɛ, ɛ dhol Bär. Ci dhol Nuɛri. Kä lat di̱t cɛ lat ɛ tɛ cɛ lɛt ni jɛ Bär, lɛt ni jɛ Nuɛri guɔmɛ. Ɛ nyɔk lɛt ni jɛ community Gambela kɛɛliw. Ɛm guic kɔn iri cam guɔmɛ. Kɛ Nuɛri. A diɛw jɛ ti kɔn kɛ nɛy rot ca cam ɛn tämɛ. Dhol kɛnɛ nyan. Cikɛ nyam mi diɔk ɛmɛ dɔ̱ŋ jɛn ci te baŋ ko to ca ley mɔ ca jɛ jek. Dee kɔn lar to, ɛni God bless you. Kɛ la di̱t dan cɛ la. Thank you. Okay? A jɛ la dan min ki min go̱r rot dee lar nɔmɔ. Thank you, DJ Chang. God bless you, okay? Thank you. Yɛn dämandan. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ bä kä lar Kuoth ɛ lɔaac kɛ kui̱ kä mɛ cɛ lat ɛn bä jɛn i̱ buɔ̱m Kuɔth bä ci buɔ̱m bɛ kä rɔɔdɛ. Cu jäl kɔrama. A ti kä thil luny thok bä kɛ yäw nyaŋ dan. A ti kä thil luny thok. Tiɛm di lar. Kɛ kiö mɛ ji̱ tuɔɔk. Amen. Ci lɔc na tɛth. Gua, gua. Ɛ jɛn lat dan gun ɛ bä wä tɔ bia ci lɔc bia lat. Ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ. Amen. Thank you. Amen. Ci lɔc na tɛth, ha? Gua lɔŋ. Ŋut yɛn lar yɛn ɛ di pay ben. Ram pay ben mi tëë mi dee lar. Congratulations. Thank you. Ci lɔc na tɛth, okay? Thank you. Thank you. Tiɛm di lar. Live? Yeah. Yeah. Live. Nyaŋ mɛ kan ni rɛ tëk, ni tëk nyaŋ mɛ nɛk kɛ 2011. Around there. Kan cam ni nyaŋ mɛ yɛn a 50 people. Cäŋ ni di jɛn dhiec. So dee kɛ yɛ ta̱a̱ jɛ dualɛ. Nyaŋ di size. Size dee di̱t ɛlɔ̱ŋ. A wä bɛrɛ. A wä dhiec ɛ tëë mitiri dan dhiec. Mitiri kɛ bɛrɛ. Kä size dee wä nhial. Alo kilo dee tɛm dee yɛ kul lar ma tëë. O tɛ ko ci camera nuŋ yɛ guak ta̱a̱n, bi nɛ jɛ. Gua ci nɛ dual kɛ yɛ. Yɛn bä cia bä dual ɛ tɛ ko camera. Okay, wa ba yɛn ɛ dhɔl dial, wa ba yɛn ko jɛn. Jɛ mi jiɛk ni yɛn tɛ lat. Ba yɛn in tëë ni gɔk, tëë ni gɔk ba yɛn. Jɛn cia lat. Ɛ wa ba yɛn. Okay, ɛ wa ba yɛn ɛn puɔ̱ny ɛ nyaŋ. Wa nyaŋ ba yɛn kä ba kum pek tëë dee kä kar cal. Ko jɛ mi jiɛk ni jɛn tɛ lat. Jɛ ni ri ŋuan jɛ kɛ cam. Ba duer kɛ wuni. Cam na ba wulu. Kä cɛ ku gɔaa di mi ba. A jɛn ŋuɔ̱tɛ jɛn wi̱i̱ a yian ni. Ɛn a nyɛk a luaak mi luaak a yian ni kuny. Nyapan, Nyapan. Nyapan go̱n mi tëë mi di lat ma. Ni kä bɔ. Kɛ kui̱ kä mɛ ci tuɔɔk ɛnɛ. Interview ala ba yɔ. Bi ca buala. Gari di. Gari di aka. Aŋu cu tirar. Wurɛ. Narin na nɔŋ man. So duɔr ril na kä go̱r dee nyaŋ dee sur. Jɛn cia guic a bɔ. Mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛr Kuoth la te lɔaac. Kä ca ram näk la te lɔaac mɛn kumɛ dan bɔ. Bi Kuoth cu guic bɔ ɣöö nɛnɛ ba yɔ nak ni nyaŋ ni run bɔ la kɛn diaal. Kɛn ɣöö dee lɔcdiɛn dee la paŋ bä kɛ cam na dee kɛ lo̱k kä ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ti mi̱th kɔ̱kiɛn ti kɛ thi̱n. Jɛn ɛ wiɛk kɔn mëë caŋ mi can mi ce̱tkɛ na lat, dee lɔcdan tɛth kä dee jiath lɔcdan bä. Dee kɔn lar dee thuɔ̱k. Jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ. Nɛy ti ŋuan go̱o̱rkɛ thurɛ. Köö ci lɔcdiɛn tɛth kä ci jɛ lɔcdiɛn mëëdan cɛ thuɔ̱k kɛ kui̱ kä mëë ci tuɔɔk mëë cia liŋ mëë caŋɛ. Kɛ kui̱ nɛɛni tëë cɛ cam. Dho̱l kɛn nyal tëë cɛ cam mëë caŋɛ. Jɛn nyaŋ nɔmɔni wa bɛrɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ wa dee kɔn thɛm ni dee kul lar yɛ. Mɛni mi tirɛ bä wa cɛlɛ wä bi yɔn ɛlɔ̱ŋ bä. Jɛn cia liŋ bä kä dhɔl mi nan wä ba yɛn cieŋ kɛ li̱w bä ba lath kä thi̱ji̱n. Bɛ jɛ mi jiɛk ni ɛn tɛn lath ba lɔ kulɛ wä lɛ wä cak wä nɛnɛ ba lɔ wä kuny jɛ jɔak. Ni lɔc nɛn ti ŋuan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä ci jɛ lɔc idan cɛ thok. Ku ca nyaŋ i̱ cam naath ca jɛ näk wal. Wa. Cuɔ̱ŋ i̱ cuɔ̱ŋ amɛn ɣöö. Yɛn, yɛn. Duac kɛ na.